Þessi staðir verða afskaplega leiðilegir og þeir menn sem eiga minningar um velgengni staðanna og þarna fullt af mannlífi árum saman. Þeir hyllast hálfgerðum trega yfir því að sjá eyðingamátt tímans. Og manni finnst þessar byggingar vera hálfgerðir draugavistar verur, ef svo mættu orðið komast. Og ég vildi segja að þó maður beri ákveðnar kendir til þessara staða, að þá er það líka, hefur það líka sína áhrif á að sjá alla eyðileggingunar sem að þarna hefur orðið. Það snertir mann mjög mikið. Já, ef til vill er nútíminn að dæma svona byggður úr leik og það er mjög, mér finnst mjög stuðlað að því og það er þessi stórhættulegi áróður, ekki síst í samband við eins og skrifaðir sem blöð og þess háttar, að þá er þetta eiginlega verða að vinna að því að leggja svona byggðir í jörð. Og það kom reyndar náttúrulega mikið betur ljós þegar að framliðu stundir og síldin hvarf, að þá var ekkert til þess að hverfa að í sambandi við atvinnuuppbyggingur eða þess háttar, og þeir sem hefðu byggt yfir sig og búist við því að geta haldið áfram eiga heima á þessu svæði urðu að fara í burtu og yfirgefa sín hús og eignir. Að síldinni öll erum orðin rík á Ingólfsfirði og Djúpavík og verða því flestir í vandræðum að verja blessuðum krónunum. Ekki færri en 200 manns, en það fór allur leið og síldin varð. Það eru tengsl á milli valdatöku Adolfs Hitler í Þýskalandi 1933 og auknum áhuga athafnamanna á Íslandi að bræða síld. Með valdatöku Hitlers magnast ófriðarhorfur í Evrópu. Reynsla fyrri heimstyrjaldar sýndi mikinn feitmetisskort, viðlagið var frekar byssur en smjör. Þjóðir Evrópu sankaði sér fitu, bæði til nota í matarfeiti og ekki síst í efnaiðnaðinum. Mikil eftirspurn verður eftir dýrafitu, þar á meðal síldarlýsi sem keypt er háu verði. Auðhringar eru komnir til sögunar og hringar eins og Unilever í Bretlandi og IGF Farben Industry í Þýskalandi víða málþol eftir fitu þegar sýnt er að hverju stefnir. Markaðurinn er ekki áhættu þáttur í síldarvinnslu, það er síldin. Meðan þessu fer fram í Evrópum koma nokkrir íslenskir athafnamenn saman í hennu glæsilega gistihúsi Hótel Borg í Reykjavík sem þá var ný reist. Hlutafélag er stofnað HF Djúpavík. Markmiðið að reisa síldarverksmiðju á Djúpavík í Reykjarfirði við vestanverðan Húnaflóa. Helstu hluthafar er útgerðarfélagið Alliansi í Reykjavík og Einar Þorgilsson í Hafnarfirði. Lán er fengið til framkvæmdanna í Svíþjóð. En hvers vegna Djúpavík við Húnaflóa? Norðurlandssíldin er fann að færa sig vestar og veður á Húnaflóa. Þegar bátar eru fylltir í nokkrum köstum finnst mannum langt að keyra alla leið til Siglufjarðar eða enn lengra austur. Nýir menn sem er að hasla sér völl í síldarbransanum og ætla að keppa við síldarverksmiðju ríkisins sem hylli síldarútvegsmanna setja niður verksmiðju nán síldarmiðana á Djúpavík. Þar voru fyrir hús þau sem Elías Stefánsson reist á öðrum áratug aldarinnar. Elías saltaði síld á árum fyrrastriðis en varð gjaldþrota eftir stóra krakki 1919 sem lýst er eftirminnilega í guðsgjafa þölu Halldórs Laxness. Þau fáu húsin þarna voru fyrir urðu fyrsta skýri nýra landnema á Djúpavík árið 1934. Teikningar að verksmiðjunni á Djúpavík gerði Guðmundur Guðjónsson arkitekt og síðar verksmiðjustjóri.
Teikningar að bryggjum, reykháfi og tönkum gerði Sigurður Thoroddsen. Vinnsluvélar voru allar frá Myrina AS í Oslo. Reist skildi stærsta og fullkomnasta síldarbræðsla á Íslandi og þó víðar væri leitað. Helga Eyjólfssyni, byggingameistari í Reykjavík sem þá var 28 ára gamall, var falið að reisa verksmiðjuna. Og ég lét að hafa tilboð í verkið sem var að með minni 220.000 á þeim tíma. Þetta hefur sjálfsagt verið gullkrónur eða eitthvað svoleiðis. Nú, en þá var hafist handa við það að undirbúa verkið og það var nú dóttið öruvísi þetta er að byggja hús í Reykjavík. Það var til dæmis varð maður að hafa alla hugsanlega hluti, allt frá allu byggingarefni í mönnum náttúrulega til starfsins og svo framvegis. Nú, ég var með dáltinn minnumflokk og svo það var nú nokkuð margir þeirra hefðu gaman að því að fara út í ævintýri svona, fara út á land. Nú, ég sagði nú frá því að þetta væri algjörlega út á ala veraldar og það væri ekki hérna, þarna voru strákar og ungum aldri og þeir voru fullir af, þeir voru sjálfsögðu fullir af ævintýra þrá. Aðrir eldri menn sem að störfuðu hjá mér vildu nú ekki yfirgefa mig í þessu. Og þannig leistist það mál að við fórum með úr Reykjavík hérna, ég held að 30 manns. Og hérna viðbótina fengum við þarna í nágrenninu. Og það var upp í 100 mann sem að vann hjá mér, til dæmis við hérna, við uppskipun úr skipinu sem að flutti allan varningin og það var ansi umfangsmikið. Hafist var handa við að grafa fyrir grunni síldarverksmiðju á Djúpuvík í maímánuði 1934. Nú þætti svo teknikip og marga fiska sem þá var notast við, hjólbörur, haki og skófla voru einkennisverkfæri þess tíma. Og menn lögðu hart að sér, unnir voru 10 tímar á dag og verkjunni miðaði vel. Þetta fyrsta sumar voru síldarþræðir steiftar, einnig mjölhúsið og sjálft verksmiðjuhúsið að miklu leiti. Einnig voru botnplötu lýsistanka steiftar haustið 1934. En norðan áhlaup í október batt endi á framkvæmdir þetta sumar. En vorið var tekið snemma við byggingaframkvæmdir á Djúpuvík, lokið var við verksmiðjuhúsið og lýsisgeymar steiftir upp og þá er komið fram í júní 1935. Hjól Djúpuvíkur verksmiðjunar byrja að snúast í júlímánuði 1935 og verksmiðjureykurinn liðast út yfir víkina. Veiði er lítil þetta sumar, ekki berast nema rúm 17.000 mál til bræðslu, nánast allt afli samningsbundinna veiðiskip. Síldveiði dagar þetta ár urðu 37. Af síldarmjöli voru framleitt 315 tonn og rúm 430 tonn af síldalýsi. Þá voru saltaðar tæplega 3000 tunnur af síld á planin á Djúpuvík. En það ríkir bjassínum síldveiðar í Húnaflóa og vinnslugetan er aukin fyrir næstu síldarvertíð og sumar á 1936 berast verksmiðjunni 85.000 mál til bræðslu og það var hagnaður af reksturinn sem nam tæpum 270.000 krónum. Og nú eru framundan uppgripa ár í sögu hlutafélagsins Djúpuvíkur. Árið 1937 eru brætt 200.000 mál og saltaðar 10.000 tunnur á planinu. Brúttó hagnaður þetta ár er rúm 500.000 króna. Árneshreppur er nyrsti hreppur Strandasýslu. Engar byltingarkenndar framfærir höfðu átt sér stað í hreppnum þegar hér var komið sögu, menn bjuggað sínu, flest yfir lítil efni, en jarðnæði hreppsins er gjörnýtt. Hreppur var allur byggður þá alveg frá Kolbísvík og norður í Skjaldabjarnarvík. Það var byggð á hverjum einasta bæ. Miðjan fjórðatug aldarinnar voru íbúar Árneshrepps 250.
Auk hefðbundins landbúnaðar réru menn til fiskjar voru haust og þá hafðu menn hlunnindi af reka og sel. Verslunastaður hreppsins var Kúvíkur nokkru utar en Djúpavík við Reykjarfjörð og var annar tveggja verslunastaða við Húnaflóa í hálfa þriðju öld. Aðal verstuð Annusef var Gjögur í utanverðum Reykjarfirði að norðanverðu og ein kunnust verstuð á Vestfjörðum. Þangað sóttu vermenn til hákarlaveiða síðar hluta vetrar en var nú löngu aflagt. Norðmenn stunduðu síldveðar frá Ingólfsfirði eftir 1915 og ráku þar síldarsöltun og Íslendingar einhverju marki í kjölfarið. Á Djúpavík rak Elías Stefánsson síldarsöltun á dögum fyrri heimstyraldar eins og áður segir. Sörli Hjálmarsson frá Gjögri, sem nú er látinn, starfaði við Djúpavíkur vestmiðuna öll árin sem vestmiðan var í rekstri. Hann var einn þeirra hreppsbúa sem þekkti tvenna tíma í Árneseppi, kyrrstæðu sveitarsamfélagsins og hins vegar spennu athafnalífs sem gaf fé í aðra hönd í beinhörðum peningum. Peningamagn var ekkert í hreppnunum, bara sem kom heim með eiginlega þessum mönnum sem fóru í burtu og öflöðu þessi pening annars staðar. Og það var nú þannig að ég man eftir því að fyrstu ár, búskapar árum mínum og eins og meðan ég var yngri að til dæmis öll hreppsgjöld sem þurfti að borga bæði til sýslumannsins og annar þetta var allt í gegnum verslanirnar. Það var lagður fiskur inn í verslanirnar og svo var milliskrift úr verslununum til sýslumanns í þingjöldunum. Það eru peningar voru ekki. Og vélvæðingin var þannig að það var slegið með orf og ljá og rakað og jarðarbætur voru gerðar með hestum og plógi. Þetta var síðan svona þarna mann fram að manni, sko. Alveg frá því fyrst að ég á mann eftir mér, þá var þetta svona og breytingin varð ekki fyrir heldur að fóra að koma peningamagn í hreppin og það kom ekki fyrir en að síldarverðsmyndar komu. Ekki sem að neinu magni til, sko. Og þá fór líka fólkinu að líða betur, þá fór að eiga meira svona til hnífs og skeiðar sem maður segir, heldur en áður var. Og ég tel upp á að alveg hreint að þetta gjörbreyttist alveg efnahagur fólks eftir að þessar síldarverksmiðjur komu þarna sérstaklega Djúpavík. Alveg gjörbreyttist. Breytti, já, það kom atvinnulíf og allt blungaðist. Úr fátækt og það mikið skap þá var fólkið efnaða það. Það hætti sko atvinnuna það sem ekki. En svo fór það nú líka að flytja að bæjónum og eiginlega. Og það má segja það náttúrulega þessi vinsla þarna og Ingólfsfirði og Djúpavík, það hafi náttúrulega gjörbreytt öllum aðstæðum í hreppnum. Það gefur augaleið að við það að verksmiðan kom, eða verksmiðurnar komu og þá fyrst Djúpavíku verksmiðan, þá breyttist mannlíf í hreppnum mjög mikið. Sérstaklega mun þetta hafa verið í sambandi við það þorp sem raunverulega var til staðar í hreppnum áður en að Djúpavík kom, þar að segja Gjögur. Það var þurrabúðar staður og það íbúa Gjögur, segja kallmennar Gjögri, þurfti að leita vinnu út og suður. Þetta breyttist, þeir gerðust síðan starfsmenn hjá verksmiðjunni á Djúpavík og höfðu þar fastar og sæmilega góðar tekjur. Stóriði er hafin á mælikvarða lands og hrepps. Fjölda verkafólks hvaðan af landinu var stemt saman í þröngri landlausu vík við Húnaflóa. Halldór Pétursson var einn þeirra á rúmlega 20. Já, það atvikast það nú raunverulega á þann hátt að ég fór úr sveit 23 ára því það var aldrei að það nota myndin eins í sveit. Ég kunna aldrei réttir að hendi rass að taka. Og svo lenti ég til Reykjavíkur og þá lenti ég undir þessi stapp. Því kjaftur vinstra megin, hann náði alveg út að eyrum og þá fór ég að skamma bestu með þjóðarinnar og eins og von var, þá var því nú tekið heldur illa. Ég meira sé komst inn í þingið og þeir höfðu eiginlega sömu orð um mig og frelsararnir sem ég æst upp líðin. Ég vona svo stettið því að það verður nú ekki gert aftur.
En það lendi síðast út á það að það kom á mig þögult vinnum bara þannig að ég fekk ekkert handtak á nýr á eyrinni því að ég hefði einhvað menntun þá og ekki, hef ekki enn. Og þá datt mér allt inn í þessi, datt þessi hugmynd í huga minni á ný að fara í slóð hinna gömlu glæpamann og fara norður á strendir. Þeir fóru þangað og björguðu lífi sínu, þeir kóðu þeim í skip og sumir skiptum nöfn og allavega. Og Djúpavík varð fyrir mér, þá var að fara að byggja verksmiðjuna þar. Og þeir tóku mér þar með glans og ég lagði mig allan fram eins og ég gat að reyna að vinna mér þarna inn norskana tegrétt. Höskuldur Ágústsson, fyrrum verkstjóri hjá Hitaveitu Reykjavíkur, var fyrsti vélstjóri síldarverksmiðjunnar á Djúpavík. Ég fer norður með framkvæmdastjórunum. Það var í byrjun júní og við fórum fyrst í Hvammstanga. Og með það fyrir augum að við erum sóttir á bát yfir flóan frá Drangsnesi. Þegar að við gistum á Hvammstanga á nóttina og þegar er morguninn ég frétti að báturinn væri kominn að sækja okkur þá fór ég niður á bryggju að skoða farartækið. Og þegar ég sá bátinn, þetta var lítil trilla þá fór ég heim og klæddi mig í öll föt sem ég átti. Því ég leist ekkert á farartækið. Þegar að svona er verksmiði koni í gang og með þeim atriðum sem um hefur verið talað og voru þarna sem trufluðu þarna, þá er náttúrulega ekkert að gera annað en vinna og sofa. Ester Magnúsdóttir og Guðmundur Ágústsson, bæður Árneshreppi, hófu búskap á Djúpavík árið 1939 og bjuggu þar í 2 áratugi eftir fluttust til Hafnarfjarðar. Við fórum yfirleitt á fætur 6 á morgnana og við vorum búnar, það sem að þá þurfti að hugsa kvöldkaffi til dæmis, þegar við vorum búnar með 12 leytið. Það var nú bara þá ein sko sem að sáum það. Og þarna var bara kola eldavél náttúrulega, 3 gólf að skúra og allt sem satt unni í höndum. Hrært jólakökunar í þvottabölu, kartöblusonar í svona þvottapotti þegar að mest var. Ég var lengst að þarna bílstjóri, byrjaði þarna á áramóti 1935. Þessi bílar sem voru þarna, þetta nú veist ég kannski í leyni, stórvikt tækin út til dags. Þetta voru hálfsvælastóns fordarar. Þeir vildu bila þessi bílar. Og það kom oft fyrir að maður var að liggja í þeim alla nóttina og þá var henni sko 2 dagar og 1 nótt. Og það voru ekki margar nætur yfir þann tíma sem að sínt við þetta stóðu sem að svaf heila nótt. Já, hér sjáum við leifarnar af gamlu Londonabryggjunni sem er náttúrulega ekkert orðin í dag. En þetta, á þessar bryggju voru raunverulega fyrstu Londonatæki, eða stórvirku Londonatæki sem sett voru upp hér á landi. Þetta voru kranar og voru mjög fullkomnir miðað við þann tíma sem þá var og var ekki slíkt fyrir hendi annar staðar. Það virkaði þannig að upphaflega var bara 1 krani fyrsta árið en árið eftir eru 2. Á þeim árum komu skip mjög langt að til Londonar, sérstaklega vegna aðstöðunar því að það sparaði bæði mikið menn, það þurfti bara að fáa menn til Londonar í krana í staðinn fyrir að London með málið var mjög erfið sem að þá var mjög ríkjandi og yfirleitt við síldarverksmiðjur.
Löndun fór þannig fram að kranarnir voru settir niður í lesta skipsins eða smá færði niður eftir sem að löndun og skipinu gekk. Í þessum krönum eru skúffuflytjarar, elvatórar, sem að flytja síldinu upp og síðan barst það til færibandi inn í mælitæki og síðan á mælitækinu á stálband sem flutti, uppalega var það stálband sem flutti síldina frá löndunum tækjunum upp í versmiðu þrær. Þeir eru konir að inntæki hráefna inn í versmiðuna. Það kom eftir flytjara hér inn og féll svo hér niður og á annað band, deiliband sem gengur hér inn eftir þessum gangi og þaðan fór svo síldin út í geymslu þrætna sem er undir þessum gólfum hérna beggja megin við þennan deiligang. Sem sagt hráefni fór á það band og niður í þrætnar sem að það var svo gengt í þangað til að unni var. Þetta er fyrsta verksmiðjan sem er byrjar með skilvindur í sambandi við svokjana. En þarna komu upp erfileikar í sambandi við hristisíðunar sem að nærri því orsökuðu það á tímabili var forstjórinn að hugsa að fara fá kör frá Siglufirði og byrja á að fleita aftur eins og þar var gert. En sem betur fer, þá bjargaðist þetta. Já, hér fór sekkin mjölsins fram. Það kom frá blæstrinum inn í þessa síló og síðan basta hér upp í sekkjunar vélarnar sem voru þá hér fyrir hendi. Og svo var náttúrulega sauma fyrir pokana og þær keyrðar á þennan gang og geymdar þar í svona 8 tíma eitthvað svoleiðis. Síðan voru þær settar niður Lúugötinn, en það voru slyskjur sem að þeir runnu eftir niður í mjölgeymslu húsin. Þar sem þeir voru sem sagt geymdir. Þangað til að það fór til útskipunar. Þetta var allt sem sagt á allar mjölgeymslu voru annarri hæð. Dyrnar sem að var svo sett á bílpalla, þetta var allt niður á við því að mjölgeymslan var, eins og ég sagði, á annarri hæð. Þetta verður að taka tillit til þess að í þá daga voru engir lyftar eða þess aftar til, svo að það skipti óskaplega miklu máli í sambandi við þetta var sekki í 100 kg póka, að menn þyrfti ekki að lyfta pókum frá gólfi upp á bílpalla eða annars líkt, eða flutningatæki sem átti að fara með til skips. Svo þess að vinnan hefur orðið mun léttari fyrir hinn púlandi mann. Fljótlega eftir að verksmiðjan hóf rekstur tóku starfsmenn að hrófla upp íbúðarhúsum yfir fjölskyldur sínar ofan halt við verksmiðjuna og varð brátt vísir að þorpi. En hver var afstaða verksmiðjueigendanna til byggðar á Djúpuvík? Ég held að eigendur hvorki Djúpuvík eða Ingólfsfirði að þeir hafi neitt spáð í þá hluti. En náttúrulega gefur það auga leið að menn sem að hefðu trú á því að þetta gæti þróast á eðlilegan hátt, þá settu menn sig niður og aðalega Djúpuvík. Þar kom dálir byggðarkjarni. Þetta staðarval er nú ekki, ábyggilega ekki valið frá því sjónarmið að hér yrði nein veruleg byggð. Enda hef ég nú þá það frá fyrirverandi verksmiðjustjóra að honum hafi uppálagt að hamla gegn því að fólk sem færi að setja stað í sambandi við verksmiðjuna. Þetta var aðalætla sem vinna fyrir farandfólk eða meðan síld veiktist og var eitthvað verulega dykk úr þess að hafa. En þetta gæti orðið tímaspursmál sem að dytti svo úr botninu. Og Djúpuvík var þá byggð af náttúrulega fullt af fólki af sumrin en að veturna voru nokkra góðar fjölskyldur og þetta var allt eins og einn maður. Allar fjölskyldurnar sem þarna voru. Og það var haldin jólaböll og jólasveitin hafði fyrir krakkana og ýmislegt svona gert sér til dundur spila brits hvað þá annað. Já, það var nokkur skeið, eða nokkur ár sem við hafðum svo kallaðan peysufötadag og þá mættu þær konur sem sáu sér fært á annarkvort á peysufötum eða uppflut og þá færði í skrúðgöngur um þorpið
Jæja, það er nú tilbreyting í þessu. Þegar fólkið dubbaði sig upp svona. Og fánaberi í broddi fylkinga náttúrulega. Og svo var ýmislegt til skemmtunar svona eftir sem að hægt var. Og svo síðastansleikur. Þetta var alltaf vel tegir svona í tilbreytingar litlu plási. Svo var nú þarna miskostum þann tíma sem að þetta var, því þetta var oftast á vorin. Og ekki byrjað. Það er trafíkin svona. Ekki byrjað trafíkin, já. Það safnaðist yfirleitt talsvert fé á þessum skemmtunum sem að flestu öll ár var gefið Slysavarnafélag Íslands. Og svo var farið að veiða síld og þá komu skip og með fullt af kvenfólki og það voru góðir dagar. Sumir sofnuðu ekki dúr, tvær nætur áður en skipi kom að tilhlökkun að sjá þetta allt saman. Og strax fyrsta kvöldi þá var farið að athuga bakfjarritin í Nikkunni sem maður kallaði og maður fór hann á bryggju, þá var búið að byggja þar plan og timbri. Og svo var það að spila og stúlkurnar streymdu þarna að í alls konar búningum. Og svo var byrjað að dansa og undir eins komið vangadans sem við kölluðum volks við og svo hafði það. Svo þegar dansi var búinn þá fórum við náttúrulega bara á göngutúr að skoða nágrennið og tala við drottið svona í hljóðu. Og Halldór Pétursson sem kunnur er nú fyrir steinasömmu sína í Kópavogi, hann orti meðal annars þessa vísu. Í Djúpuvík er dýrlegt plás. Þar dansa með hvert kvöld. Þó drulla sig upp í óvanlega sælan þúsundföld. Og pörin mjakast ástúrlega svona kinn við kinn og koma svo til fjalls að skoða jurtagróðurinn. Þó náttúrlega sé fátæk á norðurströndum hér, en nægi sem er mikil og því fer allt sem fer, menn lifa á því sem lekur og láta þér heita pund, það líkist stundum dándið þegar beinir hefði í hund. Já, það var mikil orð. Þeir voru sumir kallandi hennar töluvert góðir að setja sama vísur, en það lendi nú oft út í öfgar. Þetta var óskaplegur kveldskapur alveg. Ég man eftir því að ég hélt nú aldrei neinu svoleiðið saman, en það sendi mér vinur minn að norðan, alla sirpuna og þegar ég var búinn að lesa því yfir þá brendi ég því öllu því mér opbuð þá hef mér nú ekki opbuð allt svona. Suðurlandi það var sendt til Djúpvíkur átt að vera svona manna íbúð meðan að var verið að byggja þarna og þarna var staddur maður sem hétt Halldór Pétursson og hann gerði vísu um Suðurlandi þegar það kom. Rottu laust var í Djúpvík áður en skipi kom. Og þegar það kom nær í bryggju, þá strandaði það nú, svo það komst nú aldrei upp að bryggju. Og þá var nú sem sett brú í land og þá var þetta kveðið. Gnoð úr hafi skrautleg skreið, skein á allía sem leið. Sagt var þá, menn sæju fyrst, suður landið geislum kist. Andlás bryggju ofanfrá, upp var kastað landið á. Rottan grá og gleðirík gekk á land á Djúpavík. Það var nú svoleiðis þarna á Djúpavík að það komu margir menn þar sem að voru dálítið blautir en þá var nú ekki komið það lag eins og nú er að afvatna menn sem kalla þér. Og þeir voru ákvæðlega línir við vinnu yfir leitt. Nefnir þeir getur ná sér í vín, þá var þetta notaður svona í tvo daga, en þá fóruð þeir honum í lest á Suðurlandinu bara og lágu þar. Og það var það að fara með dalla og færa þeim mat þangað. Og svo rann nú af þeim og þeir komu svo upp. En það voru margir sem voru skemmtilegir og skáldmæltir. Ég man eftir einum að hann endaði kvæði með því
heim aftur í haust fullir eins og við fórum, þá var það eina hugsunin að vera ekki alls gáður þegar maður kemur aftur. En þetta voru margir af þessi mjög skemmtilegir menn þegar að af þeim rann. En það var skrítið þegar voru verið að færa þeim matinn, fleyja matnum niður í lestina til þeirra, einhverjum dollum. Já, þetta var margháttaðu söfnuði sem þangað kom. Árið 1976 hélt innreisina til Djúpuvíkur fríður flokkur frá sjónvarpinu undir forystu Hrafns Gunnlaugssonar að taka kvikmyndina Blóðrautt sólarlag. Myndin snart viðkvæma strengi hjá mörgum gömlum djúpvíkingum. Sveistu það? Ég las einhvers vegar. Ég las einhvers vegar að Selma Jónsdóttir, fegurðardrottning Íslands. 57, 60 og svo liðis. Hún er einmitt ættu hér. Hvað er úr því? Já, það er satt. Fallegustu stefnum kom alltaf frá ljótustu. Í Blóðrauðu sólarlagi er Djúpavík fyrst og fremst leiktjald umhverfi sem ég nota til að finna ákveðinni sögu stað sem að er algjörlega mín eigin hugsmíð og það er gjörsamlega ástæðulaust að taka þetta verk bókstaflega eins og verið sé að fjalla á einhvern hátt um sögu Djúpavíkur þótt ég leiki mér að ýmsum litlum sögum eða minningum frá staðnum. Það gerir maður alltaf þegar maður vinnur sem kvikmyndagerðarmaður út frá því sem kallað er á ensku á location eða eins og menn hafa jafnvel sagt á íslensku í heimahögum. En það getur nú verið rangþýðing því að sagan finnur jú sína heimahaga á Djúpuvík en kemur staðnum í sjálfu sér ekkert við. Þetta er algjörlega sjálfstætt verk, nákvæmlega eins og brennivínið í myndinni það er eingöngu notað til að hjálpa framvindunni í verkinu, en myndin fjallar ekki brennivín. Það var mikill hasar þegar þessi mynd var sýnd í fjölmiðlum og kom mér í sjálfu sér töluvert á óvart þá en núna þegar ég hugsa málið þá sé ég þetta aðeins í öðru samhengi. Ég held að Blóðrautt sólarlag sé fyrsta íslenska leikna myndin sem gerist í nútímanum og fjallar atburði sem gætu gerst á meðal okkar. Og þess vegna hafi Íslendingum brugðið mjög mikið þegar þeir sáu þetta verk. En í dag, eftir að miklu fleiri leiknamyndir hafa verið gerðar sem sækja yrkisefnið í nútíman og gerast á stöðum sem menn þekkja, þá held ég enginn kippi sér upp við það, þó svona sé staðið að verki og ég er samfærður það að ef að myndin yrði endursýnd, þá myndu menn sjá hana í allt öðru ljósi og alls ekki tengja hana neitt sérstaklega Djúpuvík. En á þessum tíma sem myndin var gerð, þá er ekkert skrítið að menn hafi brugðist nokkuð ókvæða við. En ég vona að það sé nú gróið yfir öll þau sár. En það ætlaði ég mér ekki að særa einn einasta mann með þessari mynd. Guðmundur Guðjónsson arkitekt fékk það hlutverk að gera útlitsteikningar að síldarverksmiðjunni á Djúpuvík, auk þess sem hann annaðist eftirlit með framkvæmdum. En þar með varð ekki öll sagan sögð varðandi afskipti hans af þessu mannvirki. Hann gerðist síðar verksmiðjustjóri og áttu þau hjón Guðmundur og Ragnheiður Guðjónsson heimil á Djúpuvík allt þar til yfir lauk og síld hætt að veiðast á Húnaflóa. Þau samsömuðust byggðinni, festu þar rætur og var Guðmundur og oddviti Árneshrepps skeið. Kjördóttir þeirra var María Guðmundsdóttir, síðar fegurðardrottning Íslands og ljósmyndafyrirsæta sem nú rekur ljósmyndastofur austan hafs og vestan. En menn lifði í voninni að síldin kæmi aftur.
Uppgripa ár hafðu komið á Djúpuvík og fleiri hugsuðu gott til glóðarinnar. Síld hafði verið söltuð á Ingólfsfirði eins og áður segir, en ára 1942 var hlutafélagið Ingólfur stofnað. Það reisti síldarbræðsl á Ingólfsfirði og tók tvö ár að reisa hana. Þessi versmiða breytti sára litla síld því síldin hvarf úr Húnaflóa og síldarævintýri fluttist öftur fyrir land og versmiðan á Ingólfsfirði var lögð niður snemma á sjötta áratugnum. 44 er mikið síldarsumar og líklega síðasta síldarsumar sem er hægt að tala þá hluti. Enn skeið var búið á Ingólfsfirði eftir að séð varð að síldarævintýrið fór að mestu hjá garði. Guðjón hreppstjóri Guðmundsson og kona hans Sigríður Halldórsdóttir héldu áfram búskap og synir þeirra Gunnar og Ingólfur stofnuðu heimil á Ingólfsfirði. Þeir stunduðu sjó og höfðu auk þess umtalsverðar tekjur af reka. En við þraukuðum nú þetta og... En svo fór nú að líða því að við fórum að hugsa okkur ganga við hvort við ættum ekki að yfirgefa staðinn og það var nú að samkomulagi með það að við fórum 71. Þá fóru allir í kringum fjörðinn